Аркадий Новиков диэн ааты Саха сирэ билбитэ ыраатта. Көр-күлүү жанрын артыыһа, бу чэпчэкитэ суох хайысханы идэ оҥостон, дьон-сэргэ туһугар туохтан да иҥнибэккэ үлэлээн, көрөөччү тапталын ылыан ылбыта. Аркадий Михайлович Новиков Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бөдьөлөк диэн Дьаҥхаады сиригэр күн сирин көрбүтэ, оҕо сааһа Томторго ааспыта. Оччолортон Аркадий дьээбэлээх, үтүктэр дьоҕурдаах буолара. Кыра эрдэхпититтэн да биһи дэриэбинэ чугас-чугас олорор буоламмыт хайда эрэ ыкса билсиһэн, табаарыстаһан, улаата түһэн бараммыт да табаарыстаспыппыт. Наар балыктаан таххар этибит, күөгүлээн холобура дьонно кини күөгүгэ миигин наар кыайар этэ. Элбэх балыгы хаптаран, хаптаран миэхэ наар киһиргээн тойон курдук туттар этэ холобура. Аны дьаһаныыбын. Ити уонна сөтүөбүт диэн то күнү быһа ууттан тахсыбаппыт. Онно ким ыраах харбааһына, ким элбэх кэтиттик харбааһына ол күрэҕэ. Онно миэхэ Аркадий Михайлович үксүн кыаттарар этэ. Ыраах умсааһыҥҥа иҥҥэ холобура. Аны мин арыйаҕай уһун тыыннаах буоламмын кыайар этим, онно дьэ кыһыйар, кыһыйар этэ. Индийскэй киинэлэр муодалара буолбут кэмигэр онно ити бродяганы, господин 420, онтон ити кэлин танцор диско, индийскэй элбэх кинилэр көрбүппүт. Оттон ол бродяганы көрөн баран дьэ дэриэбинэ дьон бүтүннүү ол индийскэй киинэни улаханнык сөбүлээбиттэрэ. Дьэ биһи да оҕо сылдьабыт эмиэ дьэ музыката туох да үчүгэй баҕайы. Ону ол дьону ол судьбата гинэ ити бродягатыгар дьаха үчүгэйдик интэриэһиргээппит. Онтон дьэ тылын кэлин радиоттан истэн бараммыт сахалыы переводтанан ыллыыр этилэр. Ону биһи үөрэтэн бараммыт дьэ ол ырыатын дьэ үтүктэн дьэ ким үчүгэйдик ыллыыр эбит Раш Капур ырыатын дьэ дьэ күрэхтэһэр этибит. Ону буоллаҕына, дьэ күрэхтэһэн кини, конечно, кыайбаппыт, кини музыкальнай талаана туох бэйэтэ миигин дьэ баһыйар этэ холобур. Уонна ити жестикуляцията, мимиката ити өттүнэн киниэхэ оруобуна табыллар. Онон үчүгэй баҕатык киниэхэ көстөр этэ. Оттон Мин эмиэ ол кини көҕүлээн күрэхтэһии курдук хоруйан кикии гынаммын чэ хайабыт үчүгэйдик ыллыыр эбит, хайабыт да туохтуур эбит, үтүктэр эбит диэн күрэхтэһэр этибит да ол аайы. Күлсэбит уду бэйэ-бэйэбитин көрө көсө-көсө бэйэтэ миигин күлэр, ох инник буолбатах арашка олоҕу атын билдир. Дьэ мимикатын дьэ кэнэ маннык кылыахтаахын миигин дьэ критикалиир. Онто бэйэтэ көрдөрөр. Онто би көтөҕө көтүктөр ашка майгынныгын ээдьиибин. Дьэ көрдө Күлсэ-күлсэбэ бэйэ-бэйэ дьыл ким хайдах атыырыны күрэхтэһэн, чүө баатыктан өйдөһөр этибит. Аркадий биир ийэттэн-аҕаттан төрөөбүт бырааттаах уонна балтылаах. Кинилэр Төхтүргэ олороллор. Кыра даҕаттан һытыы-хотуу. Уонна туй кэтсэхэ эбиччэ ол булка-алка дьэ бу балтым бэйтинэ соһой дьэр буоллаан. Урукката үөннээх, урукката үөннээх буоллаан. Уонна так үксүн кинини кытта бу алтыһан олордум. Кинилэри батыһан диэххэ сөп Бэйэм дьиэм уотум суох. Холобура мин кэпсиир буоллахпына мин тоҕус оҕолоохпун. Хаамай кыраларабын. Ото бойум биһиэхэ үчүгэй бөҕө буолла. Сөбүлээн-амалаан киһи быһыытынан. Холобура киһи кыыһыра эҥин сылдьар буолуо хайаан да кини күллэрэн барар. Били настроение эҥин суох буолан хайаан да кини тугу эмэтэ хайаан. Олох күллэрбэккэ эрэ таххыбат. Кини кэннэ аны мин оҕолорум ол быара суох дьаллар. Билигин бу таайдарым олох суохтаатылар. Кини дьону кытта олох оҕону кытта оҕо курдук сылдьар буолла. Ол улахан киһибин диэбэт кини. Онно манна улахан дьоннорго талтыһар буолла кини. Һин биир дьиэтигэр бэйэбэ курдук буолла. Инньэ гынан бу холобур улахан кини бөһүөтэрдээхпит дии. Ону билбэккэ сылдьабыт буолла бэйэбит курдук маннык этиһэн мөккүһэн игиннээн. Булка да оннук, дьиэтигэр да оннук. Олох боростуой манна табаарыстара игин барыта бэйэлэрэ саллар дии. Аркадий Новиков оскуоланы бүтэрэн, Намнааҕы педучилищеҕа уруһуй уонна черчение учууталыгар үөрэнэн, аҕыс сыл бу идэтинэн оскуолаларга үлэлээбитэ. Майатааҕы орто оскуолаҕа үлэлии сырыттаҕына, оччолорго Майатааҕы народнай театрга режиссердуу сылдьар Прасковья Адамова кинини талан ылан, Реас Кулаковскай Аан аһылынна кэпсээнинэн инсценировкаҕа Кутурук Сэмэни оонньоппута. Бу түгэн кэннэ Аркадий Михайлович олоҕун суолун тосту уларытан, Хабаровскайдааҕы культура уонна искусство институтун театральнай отделениетыгар үөрэнэ барбыта. Хабаровскайтан үөрэҕин бүтэрэн кэлбит эдэр специалиһы Хорообукка, Паалыскайга, Төхтүргэ кулууп директорынан анаан үлэлэтэллэр. Онно барытыгар кини социалистическай куоталаһыылар кыайыылаахтара буолар, саҥа сонун сүүрээннэри киллэрэн кулууп үлэтин байытар. Мин Аркадий Михайловичтыын алтыспытым ыраатта эдэр сааспыттан. Төхтүргэ культурнай сырдатар училищены бүтэрэн баран ананан кэлэн киниэхэ үлэлээбитим. Кини онно дириэктэрдии сылдьара. Директор быһыытынан олус киэҥ ис билиилээх, коллективы тутар, наһаа үчүгэйдик ол сылларга үлэлээбиппит. Урукку культура үлэһиттэрэ үлэлэригэр наһаа бэриниилээх эбиттэр бу санаатахха. Миэхэ буоллаҕына кыра тэттик сыаҥкалар биэрэр этэ. Холобура, сибэкки, хаа, собо диэннэри көрдөрөн маны толор диэн үчүгэйдик таһаарыылаахтык оонньообуппут. Уонна кэнники ити Валентина Копырина оруолун Мермишели биэрбитэ. Сүрдээх ыарахан баайа оруол этэ даҕаны элбэхтэ сылдьан гастроллаан иһин үөрэнэн улахан сыанаҕа таһаарбыппыт. Сунтаарынан, Ньурбанан, Үөһээ Бүлүүнэн наһаа үчүгэй гастроллуур этибит. Просто көрүдьүөс түгэннэр. Аркадий Михайлович бэйэтэ режиссер, артыыс. Артыыс буолан бу артыыс биһиги артыыстар буоллахпыт дии. Ол туохтарын диэххэ сөбүй эппиэтинэһин бэйэтигэр сүгэр эбит санныгар. Ол курдук бу биэс киһитин олох наһаа үчүгэйдик кылаастык илдьэ сырытыннаран, дурда-хахха буолан, бэйэтинэн барыта инники күөҥҥэ киирэн бу артыыстарын дьэ үчүгэйдик тута сылдьыбыт эбит. Уонна культура үлэтигэр дьэ эрийэн мускуйан баччааҥҥы дылы биһи сирдэрбэккэ бу үлэлии сырыттахпыт дьэ. Аркадий Михайлович артыыстарын бэйэтэ таба тайанан хайдах туттан-хаптан сылдьарын, сирэйдэрин, образтарын киһини көрөр бастаан үөрэтэр уонна дьэ ол оруолга сөп түбэһиннэрэр киһини бэйэтэ талар этэ. Сүрдээх ыарахан этэ. Мимическэй маннык сыанаҕа туран оонньуурун мимиканан, ону таһынан туттарын-хаптарын сүрдээх ыарахан этэ. Ылбычча мээнэ киһи оонньообот. Оттон драматическай артыыс диэн олох атын. Киинэ артыыһа диэн олох атын. Ону хаамай бу көрдөххө көр-күлүү жанра чэпчэки баайы курдук да, ону кыайар киһи бу Аркадий Новиковтан кыайар киһи, хото оонньуур киһи суох. 1989 сыллаахха демократия кэлэн, дьон санаатын көтөҕөөрү, күллэрээри, үөрдээри Аркадий Новиков Төхтүргэ аан маҥнай Дьээбэлээх дьон диэн республикатааҕы конкурс ыыппыта. Аркадий Михайлович бу күрэх түмүгэр бэйэтэ талан ылан бөлөх тэриммитэ. Бөлөх бастаан аата суоҕа, онтон Көөчөөн көрө диэн аатылынан 1991 сыллаахха Аркадий Михайлович Майаҕа Дмитрий Ходулов аатынан народнай театрга режиссерунан ананан кэлэн айымньылаах үлэтин саҕалаабыта. Саха сиригэр профессиональнай сыанаҕа көр-күлүү жанра киирбитэ оттон иһин балай да түөрдэнтэн тахаһыл буллаа дии эптэ. Бу эстрада хайысхатыгар кини киирээһинин аан бастаан биһиги профессиональнай артыыстарбыт ол эбэтэр Петр Петрович Пестряков да, Агапий Федоров, Александр Тойтонов киллэрбиттэрэ профессиональный үөрэхтээх үрдүк таһымнаах туохтар да. Ол кэнниттэн дьэ бу туохха жанрга Аркадий Михайлович Новиков кирсибитэ. Кини бэйэтэ эмиэ туспа хайысхалаах, бэйэтэ туспа сирэйдээх да, имиджтаах, бэйэтэ туспа характердаах артыыс быһыытынан сүрдээх чаҕылхайдык киирэн кэлбитэ. Аркадий Михайловичтыын биһиги иккиэн бииргэ хаҕалаабыппыт. Ол эбэтэр 83 сыл 83 сылтан иккиэн бииргэ үлэлээн кэлбиппит. Онно кини уже клубка үлэлии сылдьар мииттэн аҕа саастаах киһи буолла дии. Сиппит, хоппут, бэйэтэ уже репертуардаах, бэйэтэ уже айбыт миниатюралардаах, онно бэйэтэ уже ааҕар монологтаах киһи киирбитэ. Уонна кини хара бастакыттан бу сыанаҕа киирээтин кытта, профессиональнай сыанаҕа киирээтин кытта республика көрөөччүлэрэ сүрдээх истинник, иһирэхтик ылыммыттар. Вот, дьэ, ол кэнниттэн Аркадий Михайлович буоллаҕына оччолорготтон эдэр киһи буоллаа дии. Отутуттан ааспыт түөрдэнчилээх киһи, элбэх кыра оҕолордоох, кэргэннээх да. Онтукатын холобура дьиэтин-уотун, оҕолорун, урууларын быраҕан туран бу бүтүн республиканы кэрийээһин диэн оччолорго Сэбиэскэй Союз саҕана биһиги аҕыйахтыы хонугунан барбат этибит ыйы-ыйдаан барар буоллахпыт дии эпти онно бэйэҕит санаан көрүн отун маһын барытын дьайан бу оҕолор дьиэ ис-тас бараанын барытын дьаһайан баран барар этэ дьэ ол иһин ол гастролга сылдьан үлэтин быыһыгар оҕолор мин түргэн үлүгэрдик Төхтүбэ баран кэлиим, маһым бүтэн эрэр үһү диэн баран түргэн батык баран маһын хайа охсон кэлээччи. Вот. Онтон бу артыыс быһыытынан кини манерата мин карандашка хайыам этэ, холуом этэ. Хэптэ. Ол эбэтэр киниэнэ үгэргээһин да сатира абразия өттүгэр киниэнэ кини онно улаханнык хайыр этэ. Саралааһын диэн сахалыы буолла дии да. Ити саралааһын ньымата сүрдээх ыарахан, маны киһи эрэ барыта сатаабат. Кини бу манна холобура көрдөххүнэ ити дьоннор этэллэр дьэ нарырдьыгынан тахсар, ыһытаан-хаһытаан тахсар диэн этэллэр эптэ. Но кини киһи быһыытынан холобура ити обраһа эптэ ити таххан ыһыытыыра хаһыытар кини ити туга ис иһинээҕи эмоцията эптэ уонна ити кини геройа эптэ ону дьэ мин ити хороҕор сорох көрөөччүлэрбит критика быһыытынан этэллэрин ылыммаппын эптэ тоҕо диэтэргин хас биирдии образ Хас биирдии герой бэйэтэ сирэйдээх-харахтаах буолар. Аркадий Михайлович Майаҕа бэйэтин эрэ бөлөҕүнэн дьарыктамматаҕа. Кини культура эйгэтигэр алтыспыт Алексей Леонтьевич Поповтан, Прасковья Павловна Адамоваттан, онтон да атын аҕа табаарыстарыттан үрдүк таһымнаах культура үлэһитин сэбэрэтин илдьэ хаалан, уус-уран самодеятельность кыттыылаахтарыгар, көр-күлүү жанрын сэҥээрээччилэригэр тиэрдэр үлэтин күннэтэ толороро. Эдэр специалистарга аны кини убай быһыытынан сүбэ-ама биэрэрэ, айар үлэлэригэр көмө-тирэх буолара. Мин Майаҕа 1999 сыллаахха үлэлии тиийбитим. Оннуттан Аркадий Михайлович уже дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэтэр, биллэр-көстөр режиссер уонна бу Көөчөөн Көрүмини народнай театр салайааччыта, артыыс быһыытынан үрдээх таһаарыылаахтык уонна айымньылаахтык үлэлии сылдьар кэмигэр түбэһэммин киниттэн элбэххэ үөрэммитим, кини сүбэтин-аматын элбэхтэ истэр этим, күннэтэ алтыһан санаабытын атастаһар аҕа коллегам курдук ылыммытым. Оннуттан Майаҕа ыаллыы олоро сылдьыбыппыт Сэбиэскэй уулуссаҕа, ол иһин күннэтэ кини миэхэ киирэр, таххаар, дипломнай үлэбин туруорарбар эмиэ үрдээҕин. күүс-көмө өйөбүл буолбута. Аркадий Михайлович именно этээччи бу биһи саха дьоно көрбүт күлүүбүт олох атын мин бэйэм даҕаны билин даҕаны таба иликпин диэн наар этээччи кырдьык уустук уонна билигин биһиэхэ санаабар саха иһэригэр идэтийбит таһымнаах маастар оһоҕун кэриэтэ көргө-күлүүгэ уонна кырдьык биһиги бу жанрга пока олох күүскэ ылсаммыт үлэлии иликпит уонна идэтийбит таһымнаах дьоннор оһохторун кэриэтэ диэн этиэххэ сөп. Аркадий Михайлович 1956 сыллаахтан тохтообокко ыытыллар культура уонна спорт эстафетатын бастакы бөлөҕүн дьүүллүүр сүбэтин солбуллубат бэрэссэдээтэлэ буолара. Олус бэркэ ырытан, быһааран, сүбэлээн биэрэрин иһин кинини эстафета кэнсиэрин, быыстапкатын кыттыылаахтара хайаан да кэтэһэн, истэн баран тарҕаһаллара. Критиканы хаһан баарар күүтэллэр буолла үчүгэй үлэһиттэр. Критика баар буолла хайдаллар буоллаҕа дии. Ол иһин кининиттэн сөбүлүүллэр. Кини буолла бэйэтэ кулуупка үлэлии сылдьан туох аттаах заднигын, туох аттаах оформлениетын, таһырдьа буолун, иһирдьэ буолун, ити төхтүргэ үлэлиирин билэбин мин. Таһыттан хаҕалаан оформлениетын оҥорор этэ. Хаарынан, хаарынан, мууһунан диэбит курдук хаҕалаан. Онно кулуупка кэлэн иһэн ыраахтан көрбүтүн уот күөс боҕо, фонарик боҕо, цветной туох боҕо. Иһирдьэ кулуупка киирбитин киһи билбэт сказка дойдутун курдук оҥорор этэ кулуубун иһин. Ол иһин бэйэтэ оннук илиитинэн барытын оҥоро сылдьыбыт уонна сыанаҕа бартыар хас сүүстэ таххыбыт киһиттэн билэр буолла үлэни, культура үлэтин кулууптар ханна үлэлиэхтээхтэр. Режиссерскай үстүн биһигинээр үчүгдүк билэр буоллаҕа дии. Ону хас биирдии эстафета культуры концерт жюритигэр аан бастакынан режиссуратын көрөллөр буолла сценарийын. Хайдах бу концерт туруоруллубутун. 1996 сыллаахха Дьээбэрэҥ бастакы фестиваля ыытыллыбыта. Бу фестивальга бастакы миэстэни туох да эҥкилэ суох дьүүллүүр сүбэ Көөчөөн көрүгэр анаабыта. Аркадий Михайлович Новиковтыын биһиги ити тоҕус сыллар хаҥаларыгар перестройка уларыта тутуу хаҕана туох да суох буолбутугар Осанын кулууптар иһин дэлби эстэннэр, театрдар эстэннэр туох да иэдээн боҕото буолбута. Онно Иван Иванович Бурцев диэн биһиэхэ режиссердаах этибит саха концерка ол кини Дьээбэрэҥ диэн фестиваль тэрийбитэ. Ол тэрийбитигэр дьонно республикаттан бүтүннүү утаппыт курдук киһи бөҕөтө мустубута. Онно аан маҥнай дьэ Көөчөөн көрдөрө диэн Майаттан тиийэн кэлбиттэрэ. Уонна онно биһиги фестиваль жюрилара этибит. Инньэ гынан онно көрөөттөбүт бу араас коллективтартан барыларыттан именно бу Көөчөөн көрдөрө уонна именно Аркадий Новиков бэйэтэ кыра сэлээпэлээх киһи наһаа ойуччу буолан көстөр этэ, ураты буолан. Онуттан талааннаах киһини киһи тута араарар буоллаҕа дии. Инньэ гынан биһиги сразу кинини бу кыдьык талааннаах киһи дьирэбит уонна кини хайда эрэ туруорбут нүөмэрдэрэ бүүс-бүтүнүү барыта хайда эрэ саҕалааһыннаах, бүтүүлээх, кульминация олох дьиҥнээх маннык сыалай нүөмэрдэр этилэр. Отто сорохтор кэннэ көннөрү мээнэ спектакль курдук, көҥнөрү сценка курдук буолаллар этэ. Кинини буоллаҕына бэйэтэ хайдах эрэ атын көрүҥнээхчэ клоунада буфонада курдук итинник хайда эрэ жанрга кини оччолорго хайыыла уже үлэлээбит этэ. Инньэ гынан биһиги первый миэстэни киниэхэ биэрбиппит бастакы миэстэни. Онно призпит велосипед этэ алҕа баҕайы туох да суох буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол ону ылан Аркадий наһаа үөрбүтэ дьэ ол онтон Аркадийы биһиги билсэн барбыппыт. Отто талааннаах киһини киһи хайаан даҕаны өйүөхтээх бары өттүнэн уонна хайда эрэ олус күүстээх маннык талааннаах киһи көмүскэлэ суох уонна хайда эрэ бэйэтин суолун тэлэнэригэр үрдэ уустук буолар. Инньэ гынан Аркадийга оттон ол Иван Иванович даҕаны, биһиги даҕаны бары көмөлөһө сатыыр этибит киниэхэ. Уонна иккиһинэн кини тыа иһигэр олорор этэ. Инньэ гынан бу кини артыыс быһыытынан сайдыытыгар ол уустуктардаах буоллаҕа дии. Ол гынан баран кини бэйэтин суолун булунан чэ хайдах эрэ бэйэтигэр бэйэтэ эйгэ үөскэтинэн ити Чүөбати театрданан үлэлээн киирэн барбыта. Онуттан ол фестиваль арыйбыта кинини диэн этэр билигин уустук буолуо, тоҕо диэтэххэ талааннаах киһи хаһан баҕарар тахсыахтаах, ол гынан баран биһиги кинини көрүстэхпит дии, ол онон өйдүүбүн. Кэнники кэмнэргэ биһигиттэн Аркадийдыын наһаа чугастык алтыһар этибит, алтыһабыт. Уонна кини куруук тугу эрэ аны суруйуон иһин баҕарар этэ, уонна Сценарийдарын игин даҕаны барытын бэйэтэ кэритэ хоруйталыыр этэ уонна үрдээх үчүгэй баай кэпсээннэрдэ этин нүөмэрдэрин игин кэпсээн оҥортолуур этэ. Онтукайыгар көрдөһөн миэхэ редакциялатар этэ. Чэ дьоҥҥо хоруттар эбитэ бэйэтэ хоруйан баран ону бу кэнники үс кэпсээни биэрбитэ онтукайдара бу кыайан ылбакка хаалбыта. Инньэ гынан бу сибиинньэ идэһэлэммитин туһунан диэн идэһэ уонна бөтүүк диэннэр мантыкайдар отто кинигэтигэр киирэрэ буолуо. Бу сыл Көөчөөн көрө мини-театр народнай ааты ылары ситиспитэ, кинилэргэ улуустааҕы культура отделын иһинэн туспа штат көрүллэн, массыына ананан, дьэ республикабыт ыраах да чугас да муннуктарынан айан өссө күүһүрбүтэ. Народнай буолан баран сразу нөҥүө күнүгэр Горнайга айаннааппыт. Горнай улууһугар тиийэммит уонча нэһилиэккэ кэнсиэрдээппит. Уонча нэһилиэккэ дьыбыт эбит буоллахпытына кэнсиэрбит иккилиитэ буолар этэ. Биэстэн уонна аҕыстан. Онтон суоттаан көрдөххө, бэримээнэ биир нэдиэлэҕэ сүүрбэччэ кэнсиэри биэрэн турабыт. Ону таһынан Чурапчы улууһугар, Таатта улууһугар, Уус Тааттаҕа, Бүлүү бөлөх оройуоннарга сылдьыбыппыт. Мин бэйэм лично сылдьыбыттарбын уонна ити Москва уонна Санкт-Петербург куораты бэлиэтиибин. Аркадий Михайлович өссө 1994 сыллаахха Итэҕэй, итэҕэйимэ бастакы тэттик киинэтин устубута. Онно кинилиин бииргэ олус таһаарыылаахтык үлэлэһэр этэ АБС студия салайааччыта, дэгиттэр киинэ оператора Эдуард Афанасьев. Ол киинэ 1996 сыллаахха бастакы республикатааҕы телевизионнай фестивальга бастакы миэстэни ылбыта. Салгыы кылгас көрдөөх киинэлэрин Аркадий Михайлович бастаан Майа ТВ-ны кытары, онтон салгыы хас Саҥа дьыл ахсын таһаарар идэлэнэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Мэҥэ Хаҥаластааҕы филиалын кытары устан күөх экраҥҥа национальнай телевидение каналыгар таһаарары ситиһэрэ. Биһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Аркадий Михайлович Новиковка махталбыт муҥура суох. Кини биһиэхэ сыл аайы Саҥа дьыллааҕы дьээбэрэн киинэлэри устар этэ. Ол киинэлэрин кини бэйэтэ ис сүрэҕиттэн айаан, ис сүрэҕиттэн бу саха сирин дьоннорун Саҥа дьылга күллэрбит киһи диэн бэйэтэ устар этэ, буор босхо ким даҕаны киниэхэ онно хаччы төлөөбөт этэ. Ону буоллаҕына былырыын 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 үчүгэй баай киинэ устубута, онтон быйыл киинэ устарыгар буоллаҕына эрдэттэн биһиги Аркадий Михайлович кытта кэпсэтэммит быйыл хайдах киинэ устаҕын, тугу былаанна сылдьаҕын диэбиппитигэр Аркадий манна кэлэн биһигини кытта мунньахтаан барбыта. Олох идеям бүтэн хаалла диэн хайыыр сонньуйар этэ. Олох тугу даҕаны хаҕын толкуйдуур кыаҕым суох, ону миэхэ көмөлөһөн бииргэ айаммыт устуохха уоннаттан барааһа бүтэһик киинэ буолара буолуо диир этэ. Онон хаҥа дьыллаах киинэни устан бүтэрим буолуо диэн. Онон ити бары хаҥа дьылга көрбүккэ курдук WhatsApp туһунан киинэ устан таһаарбыта. Аркадий Михайлович хаһан да иҥнибэккэ, саҥаттан саҥа ньымалары көрдүүр идэлээҕэ. Ол курдук кини тэттик, кылгас кээмэйдээх көрдөөх киинэлэриттэн улаатан, улахан экраҥҥа бастаан Сахафильм компанияны кытары туман буолбут таптал ужас жанрдаах киинэни таһаарбыта. Онтон Магди студияны кытары Чыскы диэн лирическэй комедияны, олоххо буолбут түбэлтэттэн Туйаары Сиккиэр кэпсээнинэн киһи үөйбэтэх өттүттэн драманы устубута. Кинникиттэн үчүгэй маннык атах тэпсэ олорон билсиһэрбитигэр ити Сергей Потапов «Тыал баарын тухары» диэн киинэтигэр олону биир күннээбиппит. Киниэхэ иитиллибит оҕо булбутум мин. Оруолун толорбутум онно билсиһэммит. Ол онно Аркадий Михайлович били киһи үөбэтэх отуттан киинэтин төбөтүгэр токкуйдуу сылдьар эбит. Толоруо дуу, толоруо уоҕа дуу диэн ол кэтээн көрөн хата Аркадий Михайлович ол Өйдөөн көрөн, онньуон сөп эбит диэн итэҕэйэн, миэхэ этэр уолун биэрэн, миэхэ бу тус бэйэм творческай олохпор бу улахан хардыы оҥордо. Итиннэ буола бэйэбин били боруобаланан, ити отоятын били наар били кыра оҕолору, били минигэ оҕолору оруолларын биэрэр буоллахтарына, Аркадий Михайлович трагическай оруол биэрбитигэр миэхэ били артыыска быһыытынан миэхэ хайдарбар игин улахан хардыы буолбута. 2013 сыллаахха тахсыбыт Хопто хаһыыта триллер эмиэ олоххо буолбут түбэлтэттэн оҥоһуллан тахсыбыта. Хопто хаһыыта көрөөччүлэри долгутан, элбэхтик ырытыллыбыт киинэ буолар. Магди студия бу киинэни устарыгар техническэй өттүн балачча үчүгэй таһымнаахтык хааччыйан, биир санаалаах дьон түмсэн, салгыы үлэ былаана элбэх этэ. Хопто хаһыыта диэн дьиҥинэн кып-кылгас кэпсээн буолла дии. Ону ол Аркадий Михайлович Ол инниттэн, икки сыл инниттэн быһа маннык кэпсээн, долун кэпсээнин аахтым, ону киинэ киинэ оҥоруохпун баҕарабын диэн холаҕала сылдьыбыт, ону көрөн баран кыайан представляйдабат хата бу манна икки лиистээх кэпсээни хата киһи киинэ оҥорон таһаарыан эбит диэн. Ону Аркадий Михайлович эрэ буолан син биир киинэ оҥорон таһаарыы диэн ханаан эрэнэн сөбүлэһэн хайааппыт. Онтубут кырдьык. дьон ылыммыта үрдээх интернетинэн иин ынырык туохтаах этэ форумнарга иҥин резонанс диэбиккэ дылы кырдьык үрдээн долгуппут этэ. Онтон бэйэтэ да соһуйбута Аркадий Михайлович туора дьэ иэдээн туора оҥордубут мантан не киинэбит мантан кэнниттэн киинэ оҥорор буоллахпытына той туохпут асыгабыллаата алла уонна ол дьэ ол Егор Чээрин кэлбитигэр дьонно үрдээн долгуйбута хайдах хайыбыт иһин диэн Планканы үрдэтэн бу Егор Чээрин устаары оҥосто сылдьыбыппыт. Онтон билигин устар буоллахпыт дии. Син биир кини кэриэһигэр бу киинэни хайаан да таһаарыахпытын наада. Кини бэйэтэ съемочнай площадкаҕа суоҕа биһиэхэ ыарахаттары көрсүһүннэр эрэ буолуо. Ылан баран командабыт эмиэ ити почти хоптоҕойутун устубут. Команданы оҕолор бары Аркадий Михайлович хайдах үлэлиирин кини тыына баар курдук гына ханаан үлэлиэхпит диэннэр эрэллээхтэр. Хайдах эрэ били кини темпатын тутаммыт дальше устуохпут диэммит таһаныыбыт. Дьон кини бэйэтэ уже сөбүлээн үлэлэспит дьоно почти бары бааллар. Бары баарбыт диэххэ. Аркадий Новиков киинэ режиссерун эрэ быһыытынан үлэлээбэт этэ. Кинини үгүс айар дьоҕурдаах дьон артыыс быһыытынан киинэҕэ усталлара. Быйыл төрдүс сезонун тахсар Давлят киинэни Прокопий Федоров Мэҥэҕэ үлэлии кэлэн баран, 2011 сыллаахха сайын Сыымахха устан саҕалаабыта. Сценарийбын буолааны именно кини ханаан кини обраһын көрөн туран суруйбутум. Онтон уһуллуом диэн бэйэтэ сөбүлэҥин биэрэн, онон биир проекпытын саҕалаабыппыт. Бастакы проекпытын Щербат үлэлээн саҕалааммыт, кини онтон мин хаҥа аҕалаан эрэр киһиэхэ элбэх үбэ буолан, элбэх ама буолан, киинэбит тахарыгар үрдээх үлэ сүдү күүс буолбута. Уонна то Сымахха, бу Мэҥэ Хаҥалас Сымах нэһилиэгэр устаммыт. Щербатык үлэлээммит, хасыдаттан киэһэ түүн хойукка үлэлээммит, 5-6 күнүнэн устан бүтэрбиппит. Аха, оннуттан ол онно тэҥҥэ үлэлэһэммин Аркадий билбитим бастаан хайдах курдук кини творческайын, хайдах курдук кини бу түргэн баайытык иилэ хабан ылан оонньоон киирэн барарын, холобура уопсай былаанын биэрдин да бэйэтэ олох импровизатор диэн. Сөп оонньоон бэйэтэ иилээн саҕалаан сөп оонньоон кэбиһэр. Ону кэнники төлүгэ олус чэпчэки этэ. Олох чэпчэки этэ. Үксүн холобура бэйэтэ оонньоон, бэйэтэ хайан эн режиссер быһыытынан көрөҕүн, ону сөбүлээбэтэххинэ даҕаны ол туох да диир кыайан суох убайга эттэ. Убайым бэйэтэ мнениелаах, бэйэтэ характердаах, онон туойан иһин бэйэтэ сөбөтөх оонньуур. Онон онтон кинилиин оонньууга, кинилиин үлэлииргэ, кинилиин үлэлииргэ олус үчүгэй этэ. Вот, онтон салгыы проекпытын сөбүлээннэр Давлят 2, Давлят 3 уһуллубута. Уонна оттон бу алтынньыга Давлят 4 уһуллан хата хаалла. Аркадий Михайлович онно олох сүрдээх үчүгэйдик аһыллан, ис дууһатыттан оонньоон, хаһааҥҥытааҕар даҕаны ханнык да сиэрэлэннэҕэр ордук хайдах эрэ табыллан санаабар оонньообут курдук этэ. Аркадий Михайлович бастакы идэ оҥостубут дьоҕурун уруһуйун бырахпат этэ. Ордук кини карикатураларын ааҕааччы оройуоннааҕы Ленинскэй знамяҕа, онтон Эркээйигэ, республикатааҕы хаһыаттарга тахсарын көрөллөрө. 2014 сыллаахха Аркадий Новиков персональнай выставкалара Майаҕа уонна Дьокуускай куоракка туруоруллубуттара. Кэлин Аркадий Михайлович холустаҕа маасыланан уруһуйдуон баҕарара улаатан иһэрэ. Ааспыт сыл персональнай выставкатын оҥорбута аан маҥнай карикатураларын бэйэтин зарисовкаларын түмэн Ол быыстапкаҕа үрдээх үчүгэйдик кини үлэлэрэ көстүбүттэрэ художник быһыытынан. Уопсайынан кини бэйэтэ дэгиттэр талааннаах киһи эбит. Аан маҥнайгыттан специальноһа диэн художественное училищены бүтэрбит. Инньэ уруһуйга сыһыаннаах бөҕө буоллаҕа дии. Оны түөр кэмҥэ артыыстаан, артыыс үлэтигэр көһөн, ол үлэтин тохтотон, биирдэ эмэтэ кыратык уруһуйдары оҥортуур эбит этэ. Бэйэтэ бүтэһик күннэригэр как раз бу биһиги ааспыт ый декабрь ыйга Валериан Васильев Мэҥэттэн төрүттээх аатырбыт биһиги графикпыт быыстапкатын кини кини аатынан бэриллэр премияҕа Мэҥэ Хаҥалас представитель буолан кини кэлэ сылдьыбыта. Эдэр худуоһунньуктарга эмиэ бэйэтин санаатын эппитэ уонна бэйэтэ үлэлиир баҕалааҕын туһунан эмиэ онно ахтан аһарбыта. Араас худуоһунньуктар араас техника үлэлииллэрин туһунан. Мин онно олорон впервые кини дьэ үрдээн разбирайся гынар эбит диэммин интэриэһиргээн истибитим. Тоҕо диэтэххэ, графика көрүҥнэрин эҥин ырытан киирэн барбыта. Мин санаабар кини худуоһунньук быһыытынан өссө даҕаны үлэлиэхтээх эбит эбитэ, тоҕо диэтэххэ онно былааннардаах этэ. Ол быыстапка аһыллыытын кэнниттэн миэхэ адьахай үрдээх үчүгэйдик кэпсээн турар, туох диэн материал ылына сылдьабын диэн. Өссө холустаҕа масланан уруйдуох баҕарабын диэн кини дьиҥинэн график курдук карикатура кыракый уруһуйдар эрэ оҥортоотоҕо диэбит. Ону дьэ хайдах хантан аҕалыыбын туох тугунабын эҥин диэн. Олоҕун тухары көр-күлүү жанрын сайыннаран кэлбит киһи Аркадий Новиков саҥа саҕалааччыларга күүс-көмө буоллун диэн репертуарнай хомуурунньук уонна бэйэтин олоҕун, үлэтин сырдатар кинигэ таһааттарбыта. Убайбыт барахсан холобура тиһэх күннэригэр дылы үһүс күнүгэр үһүс кинигэтигэр үлэлии сылдьыбыта. Туох баар былаанын бэйэтэ оҥорсон, материалларын барытын көрөн-харайан, олох кыра хаалбыта дигинэн. Ол кинигэ нууччалыы тылынан тахсыахтаах этэ, онно үлэлэспитим мин. Ото үлэлэһиэм даҕаны буллаа диэһэп хайда эрэ гынан син биир наада, бүтэриэххэ наада. Ол юморга ити Грецияттан Египет, арабскай били омук, араб омук уйумардара, Азия омук омуктарын уйумардара итини киэҥ далааһыннаахтык саҕаланыахтаах этэ. Онтон дьэ постепенно саха сиригэр кэлиэхтээх этибит. Саха сиригэр дьэ саамай юморга үлэлээбит наара суохпутуттан саҕаланыахтаах этэ. Дьэ уонна билигин үлэлии-хамсыы сылдьар эдэр ыччаттарынан бүтүөхтээх этэ. Ол кинигэбэ хайаан да тахсыахтаах. Билигин Аркадий Михайлович суох буолбутун кэннэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун культураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениетын иннигэр Көөчөөн көрө народный мини-театр үлэтин хайысхатын, ким салайан уонна хайдах үлэлэтиэхтээҕин тобулар сыал-сорук турар. Театр түрүллүөхтээх, хайаан да үлэлиэхтээх, уонна инникилээх буолуохтаах. Бу кинэ бииргэ үлэлээбит коллективтара тутан дьаһдьыахтаахтар. Оттон хатылааһын кудук буолбатах, хаҥа да үүрээннэринэн барыахтарын сөп. Хаҥа дьоннор Төхтүргэттэн олорбут дьиэтэ баар. Онно мемориальный доскаттан ыйыахтаахпыт. Онно бу дойдутугар Төхтүргэ культура дьиэтэ баар. Онно общественность даҕаны өйүүр, баһылык да өйүүр, нэһилиэк баһылыга. Онно Аркадий Михайлович аатын иҥэрэн тойуотитии биир хардыыта буолуохтаах бу. Кандидатураны көрүүгэ үрдээх элбэх токуй барда. Бу эппиэтинэстээх буолаа дии. Хайдах кимиэхэ туттараан да оннук же барыан сөп. Онон Анна Кентьевна өр сыл үллэн кэллэ. Анкай Михайловичтыын да бу хорохтортон кэргэниилэр диилэр. Оннук курдуктан дьон ханыгардылы. Тааны Кентьевна билин хаптайга ти эмиэ таһарла хоосу гүллиидер. Ону ити вопрос үөрэтиэхпит өссө. Биллэн турар, Аркадий Михайлович Новиков улууска культура сайдыытыгар тус бэйэтин өҥөтө сүрдээх улахан. Туспа суоллаах-иистээх театр көрөөччүлэргэ куруутун күндү ыалдьыт буолара, ханна да тиийдэллэр Аркадий Новиков уонна Көөчөөн көрө төрөөбүт-үөскээбит улуустарын аатын үрдүктүк туталлара. Мэхаҥа суруйуна такини атын үөтэтиигэ үлэлиэхтээхпит тылбытын биэрэн турабыт. Хайдах Ити аатын үйэтитии боппуруоһугар сүбэлэһии бара турар. Культура управлениета культура эйгэтин үлэһиттэрин ветераннара этиилэрин учуоттаан уоннаттан бэйэбит кинилэр ол төрөппүт оҕолоро этиилэрэ эмиэ учуоттаан ити хайысхаҕа дальше үлэлэһиэхпит. Онтон кини оҕото, бүөбэйдээн илдьэ сылдьыбыт театрын дьылҕата ким салайааччы буолан, Аркадий Новиков суолун-ииһин тутуһан үлэлэтэриттэн быһаччы тутулуктаах. Үлэҕэ майаанлык киһибит. Туох баар барытын олоҕун, тапталын, туох баар барытын үлэтигэр биэрбит киһибит. Уонна оннук умайбыт, оннук умайахтаатаҕа ити. Туох да наад преданнайдык сыһыаннар этэ, наад ответственнай. Уонна хайдах эрэ дьэ билигин көрдөххө кини миэстэ оҥойон курдук биһиги бу культура искусство үлэһиттэрэ олохтоох Мэҥэ Хаҥалас культуратыттан, администрациятыттан көрдөһүөхпүтүн баҕарар этибит. Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги республикатыгар собус-соҕотох маннык киэҥник биллибит театр, мини-театр көөчөөн көрөр. Ол үлэтин тохтотон хаалыы Ол быһыытынан хайдах эрэ итиннэ үчүгэйдик дуоспуруннаахтык сыһыаннанан бу театр үлэтин тохтоппокко өссө салгыы үлэлиирэ буоллар Аркадий аата онтон этэргэ дылы онтон ити театр баарын тухары уонна кини киинэлэрэ баалларын тухары бу биһиги саха тыллаахтар, саха өйдөөхтөр, саха санаалаахтар тылбытыттан уоспутуттан сүтүө уох этэ. Көөчөөн көрө театр эдэр үлэһиттэрэ 2007 сылтан ыытыллар үгэс буолбут Сааскы сирэйдэр күрэҕэ буоларын курдук тэрээһиннээхтик ыытар санаалаахтар. Сааскы сирэйдэри быйыл эмиэ ыытар санаалаахпыт. Былырыын холобур Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Хаптаҕай нэһилиэгэр буолбута кыайыылаахтарынан эмиэ хаптаҕайдар буолбуттара. Онон быйыл эмиэ Онно буолар былааннаах. Наар кыттар коллективтар бааллар дии. Холобура Павловскайдар, ити Хаптаҕайдар, Дойдулар, онтон атын улуустартан ити Уус Алданнар бааллар. Таатталар. Таатталар. Чурапчылар. Аха, Чурапчылар. Кини бу юмор жанра сүтэн эрэр диэн олус долгуйар этэ Саха Республикатыгар. Онно көр-күлүү, көр-күлүүтэ суох олох барыта бороҥ, туга суох диэн этэр этэ. Тоҕусайынан кини бу жанр олус ыарахан жанр, самое искусство чыпчаала диир этэ. Кырдьык мээнэ ыллан даҕаны көрүдьүөһү айар дуу, дьоҥҥо тириэрдэр дуу олус ыарахан. Онон кини бэйэтэ били айылҕаттан ураты юмора ураты көрүүлээх ол ону даҕаны били карикатураларыгар, шаштарыгар көстөр. Барыта философскай көрүүлэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун, Дьаҥхаады нэһилиэгин, Майа сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтоохторо, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Аркадий Михайлович Новиков сырдык мөссүөнэ биһиги сүрэхпититтэн, өйбүтүттэн хаһан да суураллыа, сүтүө суоҕа.